Piąta odsłona raportu z bocianich gniazd skupiać się będzie na wydarzeniach w Raszkowie, gdzie w miniony czwartek bocianoluby były świadkami tragicznych wydarzeń. Rozpoczęło się w samo południe serią ataków na gniazdo. Według naszych obliczeń bociany 8-krotnie musiały walczyć o swój dom. Niestety w ferworze walki trudno określić, który bociek ostatecznie pozostał w gnieździe i czy agresorowi udało się zdobycz przypieczętować. Zaraz po atakach Zośka, która ponad wszelką wątpliwość została w gnieździe, zaczęła stopniowo wyrzucać zniszczone podczas ataków jaja. Przed zmrokiem poza gniazdem były już 2 z 3. Przez cały dzień samica nie dopuszczała samca do wysiadywania ostatniego, a ten po zmroku wyrzucił ostatnie z nich. Tym samym w jeden dzień para straciła szansę na tegoroczny lęk. Ten dzień okrzyknięto czarnym czwartkiem w Raszkowie. Ale nadzieja umiera ostatnia. Boćki zaczęły kopulować i rankiem bocianoluby dojrzeli w gnieździe jajo. Do momentu tworzenia tego materiału wciąż było tylko jedno, ale to zdecydowanie zwiększa szanse na lęk w tym sezonie. Wszyscy kibicują Raszkowi i Zośce, by wykluło się z niego piskle. W Lewkowie ponad wszelką wątpliwość są jaja, ale śmieci przeszkadzają w ich skutecznym policzeniu. Arcik i Profesja doglądają swoich małych skarbów, ale kiedy pojawią się pisklaki, tego nikt nie jest w stanie przewidzieć. Dobrych wiadomości nie mamy natomiast dla miłośników gniazda w Przygodzicach. Tam jedynie przelotem pojawiają się bociany. Ostatnio jednego dnia 2 różne boćki zawitały do gniazda. Jeden z nich miał na nodze obrączkę. Nieregularne wizyty zmniejszają szanse na obserwowanie życia boćków w tym sezonie. W zamian można zatem przerzucić się na 2 gniazda w Raszkowie i Lewkowie, porozmawiać na bocianim czacie oraz uczestniczyć w życiu forum.bociany.tv. To wszystko na portalu www.bociany.tv.